Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out ta nos un gran honor di hunto cu nos un di e coach nan di nos seleccion U diescinco femenino cu a haci un tremendo papel recientemente. Nos ta referiendo na Milvian Henriquez cu kende nos ta bay conversa awe den Time Out pa bo sa con con muchanan ke bay kico nan ta haciendo pa prepara nan mes. Y si bo ta bay sali fi casa awe usa bo mondkapje unda cu bay. Mantene distancia social y lava bo man constantemente. Huntu nos ta bai eliminá e pandemia aki. Nos ta bai un time out kortiku asina ki nos bin bèk. Nos ta kombersando ku Milvian Henriquez. Televidentenan, nos ta hunto ku Milvian Henriquez awe den Time Out. Milvian, bon tardi. Bon tardi, komo bai? Bon danki, bon danki. Milvian, wak, prome ku tur kos, pabien ku e resultado di e tremendo ku bo sa hasi anan ku e selekshon di U diesinko femenino. Konta nos di e forsa, e core, ku segun abo e muchanan aki ta posee. Kere forsa ta e preparashon, algo mi ta kere ku nunka nos a pasa. Wow. Mi bisa esaki direktamente. Nunka? Ku nunka, nos tin un aña ta train ku nan, esaki ta danki na un programa di AVB ku nan ta yam'é Akademia. Anto nos ta keda kontinuamente bezig ku e muchanan huntu. Mi ta kere esaki ta un di e forsanan kere mas prinsipal di e muchanan aki. Tremendo, tremendo. Wak, kiko den tin hopi tempo hinká den muchanan aki. Sino sa bo bisa ongeveer un aña bo sta bezig konstantemente. Kiko segun bo lo mester bai pone atenshon na dje? Mi ta kere mas sigur pa e muchanan aki ta mihor prepará pa e desaroyo sigui ta weganan internashonal i riba nivel kompetitivo. Localmente, mi por ta hopi honesto, nos ta den un desaroyo den futbol femenino, nan no por haya esaki actualmente. Pues mi ta kere mas wega di fogeo, mas wega amistoso internacional. Mas claro lo canta un gallo. E muchanan aki por duna mas? Bo ta kere nan por presta miho? Sigur cu si, sigur cu si. Aunke nan ta sorprende mi tur, tur, tur competencia. Esaki tabata e di dos competencia cu mi tin cu nan. Nan ta keda sorprende mi y mi ta kere sigur nunca nos no por buta un limit riba nan si nos sigui pusha nan pa mas. Mi ta kere amor tambe pa deporte mester ta hunga un rol grandi tambe esaki mucha nan ke. Sigur cu si. Nan ta, manera ta bisa, nan ta lanta, come, drumi tur cos futbol. Ora di training nan ta na tempo? Sí, e disiplina, mi tin ku bisa mi ta hopi orguyoso di nan, nan tin un disiplina tremendo. Wak, e promé e promé torneo ku boso a hunga i di dos kinan, tabatin un adelanto masha masha grandi mes. Kiko tabata e ingrediente ku boso duna nan di kome ku e e bo bo a ripará di biaha, epa, uh, nan manera di lanta fison i hunga un tremendo wega di futbòl. Sí, mi ta kere e promé, ta e promé biaha ku nan ta bai komo un tim, promé biaha tin muchanan ta hunga djesun kontra djesun, promé biaha nan a a. sera un academia di ser femenino, e tabata algo un rato cu nan mester break the ice. Pe di dos biaha ya nan sa kico pa expect y mas. So dos dia prome cu nos a biaha nos a ripara nos a cay den un grupo mas halto, di nivel mas halto ke men mentalmente no tabata cla tambe. Dus e programa di un aña nos a haci mas intensivo, mas detayadamente, tactico riba e futbol. Pues e parti nan mi ta kere. Bo sa, bo a menciona un di e puntonan hopi, hopi importante. Preparacion di un atleta ta preparacion mental. Boso tin esey, corecto? Awor, bisa mi con boso ta hacié y tambe con boso ta haci cu nutricion, pasobra nutricion no ta keda leu, tende? Corecto. Nos ta buta hopi team building. Team building ta encera momentonan pa mentalmente nan prepara cu psicoloog. pa nan ekspresá nan mes, pa duna otro opinionnan konstruktivo, kon nan ta tuma tur eseinan. E team bonding ta hopi importante. Tambe nos a yama señorita Charlene Leslie di nutrishon. Pues e ta bira moeilijk ora bo bai internashonal, mane ultimo ki nos a haya mane un buffet style na e hotel i tin biaha nan ta buta batata, batata komo breakfast. Wow. Anto einan mi tin di bisa ku nos fisio ta ta multitask. Connie van Niel ta ta hopi streng riba e parti di nutrishon. Anto einan lo zorg pa loke ku nos a haya kisas no ta ta adekuá. Si muchanan aki ta hunga mainta den un solo insoportabel, nan mester kome hopi trempan. Anto kinan el a buska un manera huntu ku e delegashon di AVB pa yega nan haya e nutrishon ku nan tabata mester e momento einanan. Tremendo experiencia boso pasa den anto. Sigur. Wow, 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 wow. Televidentenan, laga nos bai pa un time out kortiko asina aki. Ora nos bin bek nos tin mas ku Milvian Henriquez di e selekshon U diesinco ku a kaba di hasi un tremendo papel ei afó. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, cambiando bida. E-post, Happiness comes in packages. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Milvian Henriquez. Milvian, progreso ta eksigí bon práktika bou di guia di un coach ku sa kiko e ta hasi. Boso tin un plan di trabou pa e muchanan aki? Korekto, si. Nos ta kontinuamente nos ta adaptá a base di loke nos wak den nan prestashon internashonal i anan kaba nos por midi kiko nan falta i kiko no, kiko mas nos por desaroyá riba nan. Pues mi ta kere e challenge mas grandi ta tene nan motivá, pero sin duda despues di dos kompetensia internashonal i mi por bisa eksitoso. Mi no ta duda ku nan lo por rindi asina lie. Wak, kiko segun bo mester ser hasi awor aki nan n'e selekshon, mirando e eksperensia di dos torneo internashonalnan ku boso tin? Unda bo bisa karamba kinan nos tin ku bai traha un tiki pa mehorá esei òf mehorá esaya? Si mi wak bon bek, nos ta saka afó vários aspektonan ku nos tin traha riba dje. Un di nan ta keeper, ban pone asina. Nos keepernan ta hungadornan ku voluntariamente a sakrifiká nan mes pa bira keeper. Mi ta kere einan nos tin ku traha hopi mas. Si mi bai wak U17 nos ta bai yega den kompetensia di ranking. Esei ta e next fase pa e grupo aki. I una bes bo bai ranking tin hopi chèns ku bo ta bai kai ku timnan hopi grandi manera Merka, Mexico, tur e timnan aki. I atrobe U17 por ta ta fin di otro aña òf aki dos aña. Si ainda nos ta wardando e fechanan, ke men den un korto tempu di un aña, bo ta bisa korto tempu pa nos, nos tin ku bai traha riba hopi kos. E parti tèknis tambe, einan nos ta bai un tiki tekort si mi wak e wega final kontra Nicaragua. I mi ta kere parti tèknis mas nos tin ku bai prekelnan, pero atrobe den akademia e ta moeilijk, so nos tin ku train un tim, un selekshon, un preselekshon ban pone asina, i nos ta traha rapòrtnan individual pa e muchanan por bai kas kuné i traha riba nan puntonan ku eigenlijk nan mester desaroyá riba nan mes òf na nan klup. Abo ta contento di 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 locual bo sta haciendo, locual e e e feedback bo sta hayando for di muchanan? Sigur cu si, tin di nan ta nan kier mas, nan ta exigi atencion, pues esey ta algo tambe cu anos tin cu refleha como entrenador pa duna nan e atencion individual, mi por bisa. Pasobra nos ta hopi ke team, hopi ke team y tin biaha tin muchanan ta exigi e atencion individual. Y nan ta una nos como entrenador tin cu bay traha riba dje. Pero uh, no, mi ta kere um, e grupo aki ta special. Wow. Y nan kier mas. Wow. Bo ta bota libra ta e hamber pa mas ta existi. Bo ta wita di biaha tambe. Wak di wak e, de, e desaroyo so bo tin ku wak Milvian. Ku ta hopi grandi tende e prome ku e di dos torneonan ku bo sa bai. Bo sta tren suficiente awor aki? Awor ki nan nos den un break, so mi ta kere nan e ultimo dos pa tres luna nan a train cuatro bia pa siman. Wow. El exigi masha hopi me di nan. Pero nan ta riba un break pa nos bolbe cuminsa poco poco dos bia pa siman y asina cu nos tin e competencia cerca nos ta subi intensidad. Pues aki nos ta duna nan un tiki pa nan haya falta di futbol, un break, pero despues di esaki nos ta bay bek Duro duro. Nan yama boso ainda pa cuminsa tren? No, no. Anos mes ta dicidi si pa duna un break. Nos tin hopi lesion. Si nos wak e weganan la exigi hopi. Nos hunga dos bia trai otro, dos dia trai otro, un dia break, dos dia trai otro, un dia break, yega final. Pues nan mester echt rust awor aki nanan y djei nos ta cuminsa bek. Papiando di lesion, bos tin un, mi ta imagina mi un masahista of un fisioterapeuta ta bai cu boso den seleccion mi ta papiando. Si, esey ta e mesun señora Connie Van Niel. Corecto. E ta e fisio cu a atende cu e muchanan aki, si. Wow. Televidente, ke honor. No ta por nada e muchanan aki a gana, no ta por nada nan sali subcampeon. E desaroyo di e prome, wit e diferencia di e prome torneo cu di dos torneo ta grandi. Ta grandi señornan. Y e curason t'ey, e curason ta bibando den nan y manera bo ta scucha for di Milvian, nan tin atencion pa diferente detayenan cu mester sigui ser duna pa sinti si sigui salvaguardia e desaroyo cu nos tur ta expect for di nan. Milvian, nos kier agradeci bo di curason pa tanto cu nos awe pa comparti cu nos cosnan cu normalmente bo ta tende riba caya papia di un seleccion asina bon manera esun di bosonan. Danki pa bien loke bo sta haciendo, please no stop. Sigui sigui ke muchanan aki. Danki Milvian.